أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، Allah subhanahu wa ta'ala, an adresan avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "فبما رحمة من الله لنت لهم." Seki Allah subhanahu wa ta'ala finn met dan twa, o Muhammad, kom pitie, لنت لهم, to finn vinn enn personn dou, layyin, enn dimoun dou anver zot. ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك. Si to ti enn dimoun ki ti leker dir, bann-la ti pou sove avek twa. Sa ayat la, ser frer, ser, ki trouv dan soura 3, soura Al-Imran, ayat 159, Allah subhanahu wa ta'ala pe fer Rasoul sallallahu alayhi wa sallam kone ki enn de bann prinsip ki finn ena dan twa, o Muhammad, ki finn atir bann lezot ver twa. Pa zis enn non-mizilman inn konn twa, non, me mem bann ki ti ar twa, zot pou pli raprose. Seki to ti enn dimoun ti ena pitie dan twa anver zot. Sa finn fer twa vinn enn dimoun dou, layyin, e sa finn vinn larezon pou fer bann-la raprose. Letou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, sa ki finn ariv li, ser frer, ser, seki Allah subhanahu wa ta'ala fer serman par dir li, "وإنك لعلى خلق عظيم." O Muhammad, sertennman to lor bann khuluq, bann karakter, bann manier, azim, bien gran. Gran isi, ser frer, ser, se pa konpare, sannla pli tipti, lotla gran. Me gran lor bann kalite ki, kan enn personn get twa, li atire avek karakter ki to ena. Karakter d'enn personn, ser frer, ser, li ena lefe lor sa dimoun la ek bann ki alantour de li. Se pou sa ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li finn sers proteksion kont bann move karakter par li dir, "اللهم إني أعوذ بك من منكرات الأخلاق." O Allah, mo sers proteksion avek twa kont bann move karakter. Pou li, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li pe ansegn nou, fodre ki sa move karakter, li pou ena enn lefe, ki li swa lor lindividi oubien pou bann ki alantour de li. Azordi, ser frer, ser, Kan ou pou koz karakter ar mwa, mo pou rod bann lezot size. Koz fiqh ar mwa. Me selman letan ou get mo karakter, ou al trouv enn lot limaz de Lislam. Kan ou get mwa dan masjid, mo enn personn. Kan mo pe vinn Jumma, mo enn personn. Me kan mo dan mo travay, mo enn lot dimoun. Me kan mo lor sime, mo enn lot dimoun. E pourtan, ser frer, ser, se pa zis sa namaz, se pa zis sa roza, se pa zis sa lektir Koran la ki pou amenn enn dimoun ver Jannah. Le Profet sallallahu alayhi wa sallam dir, "Ma min shay'in athqalu fil mizani min husnil khuluq." Pena nanye ki pez pli lour dan balans kot Allah ki enn bon karakter. Pena nanye. Sa parol la dan gramer arab, li finn koumans par negatif. E dan gramer arab, kan enn kiksoz koumans par negatif, vedir apart li pa pou ena nanye plis ki sa alor. Ki kiksoz ki pou fer pli pwa dan mo balans, ser frer, ser, se mo karakter ki mo ena. E sa limem amenn enn dimoun, pa zis pou gagn Jannah, me osi, ser frer, ser, pou gagn bann plas presi dan Jannah. Le Profet sallallahu alayhi wa sallam dir, "Ana za'imun bi baytin fi rabdil jannah." Mo pran lagaranti ki mo pou fer li gagn enn lakaz dan fobour Jannah, enn selwi ki kit bann diskision, mem li ena rezon. Mem li ena rezon, ale pran gagne alor. Kifer, to per, trouve, pa pe per nanye la. Mo pe oule gagn enn lakaz dan fobour Jannah. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam kontigne, li dir, e mo garanti li enn lakaz omilie Jannah pou enn selwi ki kit mansonz, mem dan badinaz. Dan sa moman la, mo pe anvi jog avek li. Mo pe anvi dir li sa parol la. Me selman mo al mazine, mem dan badinaz, mo bizin al koz enn manti la. Mo kit li. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, li garanti sa dimoun la enn lakaz omilie Jannah. Answit li dir, e mo garanti li enn lakaz dan daraja pli ot dan Jannah, enn selwi ki perfeksionn so karakter. Sa bann hadith la, ser frer, ser, pou sa personn ki pe dir li ena iman la, li retourn ver din Islam, li poz lakestion, be karakter se kwa? Karakter, ser frer, ser, se pa zis, on dire, ou get mwa avek enn sourir, mo get avek enn sourir, enn bon garson, enn bon tifi, se pa sa karakter. Karakter, ser frer, ser, se pa zis ou les lezot dominn ou, se pa sa karakter. Karakter ena plizier aspe. Me selman kouma enn de bann savan de Lislam li dir, kat hadith. Kan enn personn li met li an pratik, de la ki li pou pratik tou bann karakter di Profet sallallahu alayhi wa sallam. Kat hadith, ser frer, ser, ki lapersonn, kan li koumans devlop sa dan li tigit par tigit, lezot karakter pou vinn otomatik dan sa personn la. Atraver sa, le Profet sallallahu alayhi wa sallam dir, "Innal mu'min yudraku bi husni khuluqihi darajati qa'imil layli wa sa'imin nahar." Enn dimoun ki perfeksionn so karakter, zis avek sa karakter la, li gagn daraja enn selwi ki'nn debout toutlong lanwit avek enn selwi ki'nn gard roza dan lazourne. Dan li'nn gard roza dan lazourne, dan li'nn debout enn nwit dan fer namaz, enn lot personn li perfeksionn so karakter. Atraver bann hadith ki nou pou site, inshallah, ser frer, ser, eksepte ki sa dimoun la li gagn mem daraja. Premie parmi bann hadith ki bann savan amene, se kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsih." An-nafs, se sa kiksoz ki trouv alinteryer sa dimoun la. Li kontan kiksoz, ena kiksoz li pa kontan. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ser frer, ser, li koumanse par li dir, "La yu'minu", li pa pou gagn iman. Iman pa vedir dimoun la inn perdi iman konpletman, non. Me selman so iman pa pou konplete, pa pou koumans ariv lor daraja pli o, osi lontan ki li pa fer so nafs konpran. Si li'nn gagn enn faver, to ti kontan gagn sa, dir alhamdulillah, li'nn gagn sa. Koumans met sa dan twa. Koumans fer mwa vinn sa dimoun la. Ser frer, ser, kan bann la vinn avek mwa, dir mwa koumsa, e to'nn get rezilta so zanfan, premie reaksion ki vinn dan mwa, mwa osi mo ti kontan mo zanfan pase. Mo get pou li, li pase, alhamdulillah. Mo resanti sa kontantman la. Ser frer, ser, sak bienfe, Sak faver ki mo frer, mo ser gagne, mo devlop dan mwa kwa? Enn kontantman. Pa zis satisfaksion, me selman sa kontantman la vinn dan mwa, kifer? Enn, mo pe kontan. Deziem, ser frer, ser, se parmi bann baz ki pou koumans met mo karakter lor kalite ki pou fer mwa ariv daraja de selwi ki gagn enn lakaz dan Jannah. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, ser frer, ser, dan sa moman ki li pe montre nou sa kalite la, li pe ansegn nou enn de bann kalite negasion ki nou pou res lwin. Se kwa? Kot mo pou gagn letan zalou li la? Mo pou kapav zalou li. Parski mo pe devlop dan mwa sa ki to gagne la, mo ti kontan pou gagne mwa osi. Mo kontan alor. Mo kontan. Be to pa dir, mo pena nanye pou dir. Parski sa ki li'nn gagne la, mwa osi mo ti kontan pou gagn sa parey. Lot kote isi parey, ser frer, ser, avan ki mo deal ar li, mazine kouma mo ti kontan dimoun deal ar mwa, deal ar li isi parey. Tou kiksoz ki mo kontan pou mwa, kan mo get ninport ki dimoun alantour de mwa, ki mo oule, mo oule sa pou li. Mo oule sa pou li. Premie lefe ki sa pou fer, ser frer, ser, se lor iman, krwayans sa dimoun la. Enn fwa ki li travay so krwayans, se so leker ki vini. Se sa ki Ibrahim alayhi salam dir avek Allah subhanahu wa ta'ala, "Yawma la yanfa'u malun wa la banun illa man atallaha biqalbin salim." Zour kot pa pou ena ni kas, ni zanfan kapav profit enn dimoun, exsepte enn ki vinn avek enn leker salim. Ki vedir salim? Pena okenn problem ladan. Sa dimoun la dan so leker, li pa ti ena personn. Kantite dibien ki to'nn gagne, kantite dibien ki li rode, li finn swet sa pou lezot. Kan nou get sa premie kalite la, ser frer, ser, anmemtan, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam amenn enn de bann kalite ki pou nou resi atenn sa ki nou apel enn bon karakter dan din, pou bann lezot pa sove avek nou, ser frer, ser, se nou lalang. Se nou lalang. Kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam gagn lakestion depi Muaz ibn Jabal radiyallahu anhu, "Ya Rasulallah, se kwa latet de din?" Leprofet sallallahu alayhi wa sallam koumans explik li latet de sa din la, ki bann pli bon aksion ki ena, li ale mem li dekrir li. Li poz li kestion lor din la. Answit, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir li, "O Muaz, eski mo pa ansegn twa ki kiksoz kapav fini tousala? Tou sa bon aksion ki mo'nn dir twa la, mo pa ansegn twa ki kiksoz kapav fini li?" Li dir li, "Wi. Wi, ya Rasulallah." Leprofet sallallahu alayhi wa sallam li tir so lalang, li trape, li dir li, "Amsik alayka hadha." Tini to lalang. Tini to lalang. Zis avek enn mo, ser frer, ser, ena dimoun kapav gagn pli o daraja dan Jannah. Zis avek enn mo, ena dimoun kapav gagn pli ba dan fon lanfer. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir nou, kom deziem karakter, ser frer, ser, "Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, falyaqul khayran aw liyasmut." Enn selwi ki ena krwayans dan Allah ek le zour di zizman, ki li dir bann bon parol oubien ki li res trankil. Ser frer, ser, le silans, se pa enn kalite de mankman de enn personn, me se sazes de enn personn. Mo res trankil parski kan mo pou koze, mo pa pou dir enn bon kiksoz. Kan Allah subhanahu wa ta'ala pe dir nou, "Wa qul li ibadi yaqulu allati hiya ahsan." E dir mo bann serviter ki zot dir bann pli bon parol. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir nou, selwi ki krwar dan zour Qiyama, selwi ki krwar dan Allah, "Falyaqul khayran", ki li dir bann bon parol, oubien li res trankil. Ki li'nn fini fer nou konpran la? Li'nn fer nou konpran enn de bann aspe esansiel, se ki avan mo parol sorti, mo ankor ena kontrol lor li. Gete ki to pou dir aster. Me enn fwa li sorti, to pa pou ena kontrol. Sa ki Leprofet pe ansegn nou. Konbien fwa nou'nn trouv sa, ser frer? Konbien fwa noumem nou'nn dir, "Ete, si mo ti kone, mo pa dir sa." Tro tar. Pa aster la ki sa refleksion la ti bizin vini. Avan ki to dir li, to ti bizin fini reflesi. Eski sa ki mo pe al dir la, enn bon parol? Ser frer, ser, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fer nou kone kiksoz ki pas dan nou lekor toulezour, san ki mo rann mwa kont. إذا أصبح ابن آدم فإن الأعضاء كلها تكفر اللسان. Tou le gramatin, zanfan Adam kouma li leve, tou so bann manm lekor, zot tou repros lalang. Zot dir li, اتق الله فينا, per Allah konsernan nou. فإنما نحن بك, nou pou swiv sa ki to dir. إن استقمت استقمنا, si to tini drwat, nou tini drwat. إن اعوججت اعوججنا, si to pran move sime, to vinn traver, nou vinn traver deryer twa. Toulezour, tou mo manm lekor pe koz avek mo lalang. Pa enn fwa par semenn, ou dir zis rapel li. Pa enn fwa par mwa, toulezour kouma ou leve, tou sa bann manm la revinn aktif, premie kiksoz ki zot fer, o lalang, per Allah. Nou pou swiv sa ki to dir la. Si to tini twa drwat, nou pou drwat. Me si twa to vinn traver, eksepte nou pou vinn traver. Wi, ser frer, ser, se pou sa ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, dan hadith, kot li pe koz lor swalat, li pe koz lor namaz, ladan li dir, ki to pa dir enn parol ki demin to pou bizin dimann exkiz pou sa. Kot ki sitiasion la kapav vinn arive, ki to pa dir enn parol ki demin to pou bizin avoy mesaz, to pou bizin pran telefonn, to pou bizin al devan laport. Li dir, sorry, mo'nn dir twa sa. Kifer? Parski avan sorti, net met Allah subhanahu wa ta'ala dan to drwat, net met zour qiyama dan to gos. Kone Allah pe tann twa pou dir sa, kone to ena pou al rann kont pou sa. Apartir de la, ser frer, ser, sa se deziem karakter ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam konsey nou. Vinn sa dimoun ki avan lemo sot dan mo labous, mo gete, eski mo bizin koz sa la? Eski mo mem bizin dir sa? Eski vreman se enn mo ki pou profit enn dimoun? Trwaziem parol ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, ser frer, ser, amenn ver din Islam, afin ki sa krwayan la, kan li koumans met sa bann hadith la an pratik, sa pou fer lefe lor so karakter. Apartir de la, bann lezot kalite pou vinn normal dan li, e apartir de la, bann ki alantour de li pou pli rapros avek li. Li pou vinn enn exanp atraver bann kalite de so karakter. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, enn zour li pe asize ek so bann konpagnon, enn personn vinn ar li, dir li, Ya Rasulallah, awsini. O mesaze d'Allah, konsey mwa. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir li, La taghdab, pa rant dan leta koler. Fakarrara mirara. Li repoz mem kestion, redir, konsey mwa. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam reget li, dir li koumsa, pa met twa dan leta koler. Li redimande, redir li, pa rant dan leta koler. Li ale mem koumsa. Selwi ki pe raport sa hadith la, li dir, apre kelke tan, mo al konpran ki lakoler, dima'u shar, tou ditor ki vini, vinn dan koler. Li dir, kan mo ti dimann Leprofet sa, li pe res dir mwa mem kiksoz. Li dir, mo redimande, li redir mwa sa. Mo redimande, li redir mwa sa. Li dir, ok, mo res trankil. Li dir, se nek apre ki mo al konpran dan kour de lavi, pli boukou ditor zwenn dan ki ete? Dan koler, ser frer. Se pou sa ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn res repet li avek sa personn la. Ser frer, ser, kan nou get dan nou lavi toulezour, kouma enn dimoun rant dan leta koler, se so lespri ki bloke. Eski ena li rezone la? Eski dan sa moman la, li pou kapav dir bann parol, sa ki nou apel saz? Eski dan sa moman la, li pou kapav pran bann desizion? Konbien kiksoz nou finn react dan koler, azordi nou regrete, ser frer? Konbien? Pourtan, get Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, ki kiksoz finn konsey nou. Lakoler, ser frer, ser, pou montre nou ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn fini dir nou, dan to lavi toulezour, res lwin avek koler. To pou perfeksionn to karakter. Parski pou ena lefe lor to parol oubien to aksion. Li finn amenn li zeneral, res lwin avek koler. Me lor parol, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "Idha ghadiba ahadukum falyaskut." Si enn kikenn parmi zot pe rant dan leta koler, falyaskut, ki li res trankil. Fa, fa vedir se larezon ki fer li bizin res trankil la, kouma pe rant dan koler. Get ki inn ansegn nou la. Pou ankoler ou pa ankoler. Me selman kouma mo trouv koler la pe devlope, ki mo fer? Prepar mwa, ser frer. Mo res trankil. Ki'nn arive, to pa koze? To pe dir laparol. Ki pou kapav dir plis ki sa ankor? Konbien kout li pou ale? Me selman mwa, mo'nn fini pran langazman parski mo kone koler pe vini, mo swiv parol Leprofet sallallahu alayhi wa sallam. Mo res trankil, ser frer. Parski atraver sa parol la, konbien dega kapav arive pli devan. Pou montre nou lakoler konsernan aksion, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ki dir nou, ki kan enn parmi zot li ankoler, si li pe debout, ki asize. Pa react, pa fer aksion. Net asiz twa anplas. Si to pe asize, ki to alonze. Si to deza pe alonze, ale al fer wozou. Li explike, dir sertennman koler depi Shaitan, Shaitan finn kre avek dife, al etenn li avek delo. Kifer pe donn nou tou sa presizion la? Pou ki demin, ser frer, ser, mo pa vini, mo dir, ou kone, mo'nn dir li talak dan leta koler. Alor, ou krwar pa konte sa? Konbien vini dir, ou kone, mo'nn al, bon, ti ankoler. Ki sa bon misie ki sot travay 5 er, so madam inn bien netway lakaz, inn kwi enn bon manze depi dan lakour pe gagn sa parfin la. Li rantre bien manze, mashallah, li get li, alhamdulillah. Zordi pou donn ta to talak. Sa misie ki fer sa la, pou bizin ena problem, wi, non? Donk, koman se fait-il to al panse ki sa pou vinn enn de bann rezon? Pourtan, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn fini met nou lor sa guideline la, ser frer. Ki li swa par parol oubien par aksion. Par parol, kouma to santi to koler pe vini, res trankil, pa adres laparol. Dir apre mo pou koz ar twa. Si par aksion, pa reazir, asiz twa, alonz twa, al fer wozou, me sa li lor enn kondision. Lor ki kondision, ser frer, ser? Se lor kondision tan ki lalwa Allah pa pe bafwe. Pa kapav demin mo lakaz, mo pe al namaz, mo zanfan pa pe al namaz. Non, Leprofet inn dir nou pa ankoler, mo al namaz trankil. Sa manti. Sa manti, to'nn mal konpran hadith la. Kan il s'agit de lalwa Allah, sa to gagn drwa ankoler. Se pou sa, kan Usama radiyallahu anhu ti vinn ver Leprofet sallallahu alayhi wa sallam pou li intersed pou enn madam ki finn kokin, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir li, "Atashfa'u fi haddin min hududillah?" To intersed dan bann lalwa Allah? Leprofet so figir vinn rouz, li mont lor mimbar. Ser frer, ser, tou sahaba ki ti la sa zour la rekonet Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn ankoler. Konbien hadith ena koumsa? Me selman kan nou get so koler, se kan lalwa Allah pe bafwe. Kan lalwa din pa pe respekte, a se moman la, lapersonn li ankoler. Me pou problem personel, ser frer, pou problem personel, aksepte li. Aksepte li, kifer? Parski li enn de bann kalite ki pou perfeksionn mo karakter, pou mo gagn bann rekonpans ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn promet nou. بارك الله لي ولكم في القرآن، ونفعني وإياكم من الآيات والذكر الحكيم. أقول ما تسمعون. Mo finn dir sa ki zot finn tande. وأستغفر الله لي ولكم. Demann Allah subhanahu wa ta'ala pardon pou mwa e pou zot. ولسائر المؤمنين. E pou tou bann krwayan. فاستغفروه. Demann li pardon. إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه. أما بعد، katriem parmi bann parol di Profet sallallahu alayhi wa sallam, ser frer, ser, ki pou enn selwi ki ena iman, kan li met li an pratik, sa pou ena enn lefe direk lor so karakter, apre avwar ki enn, li'nn koumans devlop dan li, mo pou kontan pou twa sa ki mo kontan pou mwa mem. Si mo kontan enn kiksoz, demin to gagn sa, sa pou devlop enn kontantman dan mwa. E sa kontantman la pou ogmant mo iman. Deziem, avan enn parol sot dan mo labous, mo pou gete si pa enn bon parol. Trwaziem, ariv sa ki ariv, mo pou koumans diminie mo koler ziska li terminn net. Si mo ena pou koze, mo pou koze, apre mo koze. Si mo ena pou reazir, mo pou asize, mo pou al tegn li avek wazou, sinon apre ki mo pou deside. Katriem, ser frer, ser, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam amenn li dan sirtou lavi toulezour, se kan li dir, "Min husnil islamil mar'i tarkuhu ma la ya'nihi." Depi bote Lislam enn dimoun, li kit kiksoz ki pa konsern li. Min husnil Islam, vedir Lislam ena enn bote. Depi bote Lislam. Lislam, se pa zis vini fer namaz, sorti ale. Non, non. Fodre kan mo pe trouv sa mizilman la, mo pe trouv sa bote la. E get sa, se enn mizilman sa. Sa, ser frer. E koumsa, ena ankor komie. Lislam, se pa zis sa sink pilie Lislam la, sa se Lislam. Non. Se pou sa ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "Al-muslimu man salima al-muslimuna min yadihi wa lisani." Enn mizilman, se enn kikenn ki bann lezot mizilman santi zot an sekirite depi so lame oubien so labous. Vedir, mem li pe koutchou-koutchou laba, li pe get ou, ou pa pou per, tansion li pe koz ou, parski li pa koz koze dimoun li. Me sa ki abitie vinn koz koze dimoun ar ou la, kone li fini koz pou ou laba. Avan li vinn tir lot la la so dosie, li fini tir pou ou laba. Donk sa dimoun la, kouma ou trouv li? Li get ou. Sa pa drol, li pe koz mwa sa. Sa se parmi bann kalite ki nou gagn Lislam, enn personn. Donk, ser frer, ser, Lislam ena enn bote. E parmi so bote, tarkuhu, kite. An dot mo, Lislam, ser frer, ser, se pa zis fer. Fer namaz, ok, mo fer. Lir Koran, ok, mo lir. Fer inpe tasbi, ok, mo donn sadaka, mo done taler. Zis sa Lislam? Lislam ena kite osi, ser frer. Lislam se pa zis fer. Lislam ena bann kiksoz ki haram, mo pou bizin kite. La ki mo Lislam pou vinn zoli. Ki mo kite aster? Ma la ya'ni, kiksoz ki pa konsern mwa. Ki vedir dan din Islam enn kiksoz ki pa konsern mwa? Mo pou kit li, ki li swa par gete, par tande, par koze. Kiksoz ki pa konsern mwa, ser frer, ser, nou ramas li dan enn sel fraz par nou dir, si Allah pa pou poz ou kestion lor la, kone li pa konsern ou. Fini. Si Allah pa pou poz ou kestion lor la, et sir, ser frer, ser, li pa konsern ou. Ki ou pe sorti pou al dir, e donn gete, zis de kote vantilater alime, vantilater omilie pa alime? Eski nou atann Allah pou dimann nou kifer pa'nn alim vantilater omilie zour Jouma? Me letan mo al koze, mo pou bizin reponn pou sa aster, wi, non? Ser frer, ser, azordi, kouma nou dir, mo pe gagn traka, e tonn get garson intel, tonn get tifi intel. Be Allah pa pou demann twa kifer li'nn sort koumsa, kifer so karabi koumsa, kifer so seve koumsa. Me Allah pou demann twa, to garson, so seve kifer koumsa. Sa si Allah pou demann twa. Allah pa pou demann twa tifi intel kifer inn sove, me Allah pou demann twa to tifi so iniform kifer pa desann plis ki so zenou. Sa si Allah pou demann twa. Azordi mo gagn traka lezot plis ki mo prop traka. Mo ed lezot, gaz fini dan mo lakaz, bizin vwazin pou al pran. Ser frer, ser, sa ki sou mo responsabilite, mo pa resi pran. Mo pa resi asim li. Me momem pou vinn prezidan Fors Viv. Momem pou vinn trezorie tel sosiete. Momem pou vinn prezidan lel feminin. Prezidan lakaz. Sa ki to pou bizin al reponn. To pa interes vini? Sa la mo pa'nn vini, ser frer. Donk, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fini met nou lor la. Mo pe sorti, ser frer, ser, enn dimoun inn fer enn aksidan. To bizin ed? Wi, ou ti kapav amenn mwa lopital. Ok, mo amenn twa. Non, non, mo kapav debrouye. Ok, ale ou. Non, kisannla ki antouraz, li dibout dan kwin, li gete. Non, li sorti, li sorti. Komie nou rant ladan, ser frer? Komie nou rant dan sa piez la? Kiksoz ki pa konsern nou, nou donn nou lopinion san demann nou sirtou. Nou koumans koze, nou pran dosie la, nou amenn lakaz. Nou pran li lekontrer par lord Allah, ser. Ser frer, ser, met sa hadis la an pratik. Ziska asar, kiksoz ki pa konsern mwa, mo pa pou pran kont. Get ou lavi kouma vinn trankil. Get ou lavi par lord Allah, kouma vinn trankil. Kouma enn kikenn vinn koz ar ou, kone, pa tro konsern mwa sa. Ou le enn zour, de zour, li gagn ou margoz, fini, pa pou vinn koz ar ou ankor. Pa fer nanye. Parski ou gagn gou margoz, me selman li reste margoz bon pou lekor selman. Pa lakoz to gagn mwa margoz, vedir li pa bon. Okontrer, se enn pli bon pou twa. Donk, ser frer, ser, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li met li kler. To oule konn limaz de Lislam, se kwa? Antan ki enn krwayan, kiksoz ki Allah pa pou poz nou kestion, ki pa sou nou responsabilite. Ser frer, ser, pa gagn sa traka la ou. Pa gagne. Vwazin, so zanfan fek al aprann, li fek sanz loto, li pe vwayaze lot semenn. Kot to problem? Allah pou demann twa kot li'nn gagn kas? Be kifer to pe bizin pans tousala? Pa konsern twa. Reget sa ki konsern mwa, ser frer. Exsepte mo pou trouv par lord Allah, mo pou diminie boukou kestion devan Allah, e pli inportan, mo lavi lor dounia pou vinn boukou fasil. Swiv kat prinsip di Profet sallallahu alayhi wa sallam, ser frer, ser, exsepte ki mo pou trouv lefe ki li fer lor mo karakter. Kontan pou bann lezot ki seki mo kontan pou momem. Avan enn parol sot dan mo labous, mezir li. Eski momem ki bizin koze? Eski se enn bon parol? Trwaziem, sa ki apel lakoler, mo koumans diminie li ziska li fini. E katriem, ser frer, ser, kiksoz ki pa konsern mwa, mo les li trankil, mo prepar mwa pou bann responsabilite ki mo'nn pran, pou mo reponn devan Allah subhanahu wa ta'ala. Nou demann Allah subhanahu wa ta'ala dwa, o Allah, atraver laplikasion de sa kat parol de to profet la, fer nou vreman gagn bon karakter. Fer nou gagn sa karakter ki pou fer pwa dan to balans zour Qiyama. O Allah, atraver sa karakter la, fer nou vinn parmi bann krwayan ki to pli kontan lor later. Atraver sa karakter la, fer nou vinn sa personn ki pou gagn sa lakaz pli o dan Jannah, akonpagne de Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qumu li salatikum.